malungil ditasil simura regular kung mas iltunin metial. To betset program ng mamel. Siyem nombre kami ang ay sa kuluwa siya CEO ra PPUC, Mr. Kyota. Nos bel gongera mera TMC mo ay sirgidra tele la PPUC. Kita mengil wasya PPUC ngamla mo tokol time subject matter rapid globally ra la dengiringi mara da bila kululaw sa outergi ya uri rabon beren longra ra PPUC Mr. Kyonisan emblem kater til di temporary matter dengi mon mutra longwara la Kyota ako tulo ulit may gimukya tiya lagi congratulate ka ora ang bilang ra ko plago kami mgoro otiaw kuswemra PPUC was. El alta me PPUC wal ora berarti nang nila beklara la lolela ara la dengiri. Iblo all time dia ka tungwa augas ora ara PPUC. Tungwa augas ora ara olbira ko lo. Tira wa blabon decide was ya PPUC morba ara la dengiri medio. Ding apa iso al logera sa kam other drill was in ngaramong kada murto tira. Arama PPUC ding rang ara dengiri. Matelit-tili lang deswe mas kumakara mo mo route ra PPUC ila buktur man. Okay. Kung mo bari siya nga kari hindi ko. Ulitter ka mo konsiderada to. Sulang bunga pura idong ya. Tem nga bring sulang metal ti alal buk mas kamamara PPUC sa amin me. Buk o tia ang alin mo ra PPUC mera balwat. Jadi mo sekarang eleng mang sebagai kalau ongera abebi ratir pomodars, magote ya selo singera PPUC amo umut bok sel el vengi nia ula ang mokorola di abil kelangara ada belau matirek el Kurura other belo. Yung close pela dengi, ya naka dengi yung tuka yakan bok. Other abulu asilo spe ni anjing ni wasing malabol ngaya will dengi for mosera sel mosera PUC mo rodmi sila tumang trosgela mo kamabal other PUC agila mo mutu urtalurio madabili talurio Matenge mo ulat tal malel mo mo lo el butbok mo seguir el loyal sustain the reliable dengi giras edru tuiringe mo malani ang aringi ja ko seya o singel mga lela PPUC e kama mo rogulo ulo ringel custodial kama mo butra chairman kama raporta Menemos seperti ay jadi tergulgara mau belam el momorlu segin lo single mga ada PPUC. Elang ani mlamo to rakal PPUC adirakal kegidra dilo isi. Bek wulumo ursen nombre la administration ya a subsidy a main part ra PPUC. Yes. Sumo mo dia ka subsidy tiambrok. Dia PPUC bola ka subsidy kemudian ada pro nabi almara sel la aliam ya victor ya PPUC ngilo PWS ma PPUC lo kera la PPN das for angari sel mechanism ringe rai dungul se do seng afpa se armaric fuel adjustment clause alngia obesra lura blula ya adjust ngilo banggeraan ko mo mesra PPUC lang arawil basentra dudel gilela orotra PPUC araraan mong kaya nga silborba eng morba albelio eng belio digada variore praedo regal berhol kela buida aliaw tigra kra blul adel na ulen na ngara la alu morba Michael subsidy sel may yang may molusir adra blue dia alber mamra PPUC mura adra blue el wayal molusir tir marto impact rara now
Abimo dito tamam so mo chubure share chumado udah hula or kadi jar afpa kam jalora. Wala sindiyak mo lang as. Oh. Seguir ya mama so mo mate. Ding kadi dia kelbrenga studire wala dole sel wa al time ngania bidel ngan mara president abot sa ina lasins. Seguir sel orang bele ngale pipiu sel ngaramo. Mo sel ngas ara dengi ela mor ko para tal afpa giren mor pa. Ya bai di mo to da do el mo TTE seguir el mo ora nang lela ara dengi ra abra. Tegil la mucha tegil palo, lo messi presidente mo sai ni ora idunga. What we see the ludo del 1.4 million. En dice la mucha la mula saying mo offset ra 1 kilowatt hour or 500 kilowatt hour. And the more residences only. Yung sisultan ng ayaw todo ar sige el permanent subsidy lifeline program ng ara Minister of Finance. Adan di ela karo. Di ako tingin wasing milgara lo su sikidra la. Di trigel hotel ngario adin gira bliri la. Trigelo masang lo probablemente na. Dahil suko mo ko maki. Yak lang ka mal ngario. Hindi ka sabi ela 500 kilowatt. Kabay ang natin ginawa. Engel loader na kabamente tuloy pero sikan. Hindi meraplin lo mure mo iwan kis tutal mo lo. Gaya ang WhatsApp city. Akti di ako disuyo akti o ay sila argumente. Dahil sumukutungul mo na kilowatt. Ito nga rin adil ang uspe adil ang clear. Mga rin lo magi. Nga rin adil lutoy na kabamente. Tedo rak lang adil. Let tekera kabamente na tutal mo kodori nga rin kondisyon. Mga sila meraplin ito lo mure mo lo iwan bisa tutal mo lo. Tiri kay kita ba yung mo niya subsidy. Hindi ako yung nasing ginawa ko rin. Ako rin lang bulgula sila sukuma. Adeng ginawa nga rin 500 kilowatt. Kung subsidy. Oh, doesn't matter from 1 kilowatt to 500 kilowatt. Hotel mo sa maximum 500. Why say? Maximum kung 600 hindi ako mula sa subsidy. So commercial actual price adding. Mandiyak yung na income na kaong yun, palim na PPUs. Why say? Okay. By the way, right, the director they increase the threshold from 14,000 income to 20,000. So wherever to wala mo din bola sa tingin subsidy. May kantul ko tingin audio. 500 to mga 13,000 and 20. Ano? Yeah. Tigel adal musukra la tera medio amo abrel amo subir na tigel subsidy imam adel yung 14,000. So that's another threshold that tira abrel increase. At ang disent threshold tira sum kung sukra 20 at hindi ka 600 kilowatt. Ito tuwa dito yan. Hindi ka nga siya. Mag-idere ka nga 500. Idere ka nga 500 tamalube ka nga 20,000. Isis tul balance tulol ba dapat dibitang ka Hindi mo all ba 500 ang maximum. Oo, 20,000 medyo Masuk nga 500 to 20,000 ang dudem. Ka kung subsidy. Yeah. Di sumo kamusukura 600, kamusukura 12,000, 600 hindi ako mapaya. 600 Hindi kilowatt. kung sell subsidy up to 500 kilowatt. Matiyan mo, gisi extra lahat. Baru araw na suka 20,000, suka declaring. Ang mga first 500 kilowatt subsidy. Yeah, then alak na siya. Yeah, let's say it this way. Pro good residential Palau, ang sige subsidy 10 cents per kilowatt from 1 kilowatt up to 500 kilowatt. And this threshold na income available or multigalada may 14,000 increasing mo 20,000. Asal tu kung bakit may kultur ko nito kita ko kurang arngin. At sum ka nga income retirement ra ating income. Tila giren gora adra Minister of Finance siya. Wala plus. Sila suma for example tirigil former ministers former presidenta retirement niya ba? Well, it doesn't matter. Yung residents. Mabawagin ako kasi siyang income. Ano rin yung retirement fee income rin. Aktis, ako di ako rin ilang.
ngara definition ra income sel mo sukuli na bitribuyo sen. I think that will be determined by the Ministry of Finance. Okay. Ela tara kung gaswen tara question ra belul umarawas. Tondas was ya PPUC ulmo. Dingra angara den gini aside ra to ra lumang magtaka operation. Ang dudi lang arba para regular government employees ma services tira ngarba tira ngara umil nai chika dengi ngara you know ngaria tara argument rawasi sepe meu ko audit tiar rogil PPUC mo altan dia kalsal lu awul e ko medio trakra lu mumila service mumila aureli mumila klar mara siyon gires nas en aglabol 6 months mo gora na mo 6 months mo gora ni na osem gines sige partra ni Kailangan wala doon sige public perception kira PPUC ko kira ito. Seloran mo bring la drong ok lumara dengi gigi del to ya abedu Dios sulta me wala doon ngegel mlal di momar director mo lagi mga mata aso to punya gale control bucket truck magal 4x4 pick up gire remove the tialra babelta be mo me allora le molta operado do hum atar ome sa ge ngale to na mera ko sigama ngara 4x4 truck mera mirror reading maja kamera to Salam na change ring hindi mo mera ngara okay dia era silse wala doon kira ngati awai so se Potokra gelu rela ma gibla mo sadala expenses rama. Detarnia partnership rama mo betira arba norma ya state. Berang namo waya umrusela agal tempio. Namo dia gibo maramla piusil moros rabek ke belur babal dobro. Agimlar mula derbile mo betira arba norma bagini man ragel state government o office tira omora ronunciar kamam ako mula na din jorga mula officer ka ra buai se ma direct diplam mula derbile open trim ronunciar kamam otlega din dibasira achega sti except ragel man mo kamam mo po korsero se maden gida abolu ule edil makmala sumalia pro tarna bagigil magidre lurior giblabo lo siga dura po makra tol nang tertial cost of doing business then agi man food regal tora blul merma kau klat krap mo alia PPUC ako klat arab wa ma store tertial claro mara ra wa na berama ma tertelam meralam uspam regal tongua agiram mario MB loil kaya man Meron agil gua rawden ada blu asia umbos agil lain remur terwaisi agil man mukti kan ye gua itu ngam blu lagi gitu dulu gua tak transformers givel boy giro boy tanya gua sama dia ibu laba flat pay de bukan agil ungil supermu magil muktia bapa besar ram dia ni gua rapi PPUC nanya 4x4 merah gua il flat pay de ben mutra gua de mio ela nang lagi do subject ten direct nga kami announce tiya toksyor gitu may gagit to kami nga makai balu to direct ta ngartian mo muru rawro ngadolo yang aragan mes tu akrab liris tu akramagi tu akragel lo tagra ngaligi ay geng kita bebira to o sige adra mo kiri instead ra dir mutra rawro tetuak dia lurion ku ngarinya saida business ini bakti sebenarnya ngomong kali lurion jadi kalau terkira atau boleh proyek proyeknya apa nggak kamar manager sa PPUC mar EOS adura nggak kamar manager sa adura beklo lurion etiklo dan saudara lagi robusto open trip tigal EOS rumah tigal gua ora laklar o maraklar ma inventory kama kaya gide kapkat kaya gide to mang mal go ngai ngari ara tira da bulul merah mangi dir kama
yagi share al sila. Matsuko ngari ako a creative suggestion na PPUC il ngara dulu magara sendra information re ko baru beli ko office ita receiver Ilang ani yang nalagyan na isabong rule ba inga public relations officer. Ulbo kom di mo website rama medit puti. asum ko dio gengwa ka dio gengwa mo PPUC ko rin ang kaya kan Soma man baik lagi dito ko yun para problem adra blue recommendations adra blue concerns it and that's the only way for us to improve. So, ngari ako la time table ko siya mo ngarang ka to reach sel sel ultimate ko ra PPUC o asem mo sa el dia nga imala ka government ka PPUC say kita ultimate ko ra sila otro mo kan mere pues, gamom kan angar o email CEO hindi nga ta do reach sel umom daswen ngari ora o singe mero si tiang kada makara to tigi matrak lebse to ko belak tak mergi dulu asing angara dengking bakaram kada ko kumutrak lang gitu kirensi aku luai selen for this reason tulol muklu ko ma tal matablol sen sa ara tagarong kasuri ak bagay wasing ban marwa barara maklangar ma tial operation ra system de kiransen ma urning sirgida malawan kampura ilang para itu mesin kila mutas mala tu kita role leadership makita mereka SOE bagi mga private sector. Again mo niya nakatak na ada dura mo magrado mo po. Yang ako siya mo PPUC mo sa o yung mo tingi sa for me to predict. Di guklong yun kal SOE lang niya mo sa government to owners. Atra blue to stakeholders, owners ran. Timblol sebuk gal level tam gumes karakter drual may gal temi ngara olbi da na memo. Self ownership stay rigida ora either passive or distant. Instead let's say respective committee or ulawa actively engaged la PPUC, PNCC, and DBP may baby. Matabo madagel was ngara challenges ngarage so agi mospe e most of amamel prevent tagay lepto or disinformation maruben mas era alun man mo o tiday maruben leng ngarige do asing community service applications kabel ben tagay umil madagay mo sugumamel fund mung seguir umot bakle seguir asing application ra ablu asyakal salmo ul PUC bolo nga sa arala o ko ra tengi basira ra seng le government tamu gutbok lagi goto da usman for that purpose what it take as subsidy mungkin slowly kandi gutru ra aporto ko APPN andas ko. So I think ketika awalnya, di sumber the giver was in 20 years from now, 2 years from now, suat kaya kita bor wangara, mau meroleh dari buang kaya kita akan begini, fully will do it in that time. Era atara ano sa dariya gulo asya development terbabadaw Aston because the infrastructure of PPUC, water and sewer. Ngara ko siniwan at PPUC girela den gibasira ra rur belaw road, especially main highway. Leng ngari nga gel lo. Oh, A development rather ng lelo igul mang esar ngari sel lila kadagos lurur ni. Hindi siya ikilin rin lang ng Gilmore. Lengok pa alaman ito. Ngara ko koros yun giren semong. Bon sabi irara ko move develop pa ng sila si Bagdao. Balungil ke right to. Sil seguro yung kegal community service obligations. Ila kama mas amal mo siya survey wasing. Tira dengi basira, orang makamatel
Seng, Kerat Toran sa Ogetia, e releasing le survey ma estimate un sa kabelmi. E mula seng, tingin la tumila udo, tabi merawam e gibor. Dos lebon dia au budela PPUC. Dia ngaronya dari lela kau tu. Wait. Yo, PPUC dia kasi afford. no, not this time. At the same time, Royal Westra, Mercatore Gidro sia. Era tan, yagi Omadra que tenga pasirar merar hacia Arrow, o la Pro Wilmer Kula Mapaco. Como te dice la Portitel, luego Araya, tu ada da un lomo team. Adum un blog ser bonia, o dalla dengi la usila otro ser portura na allora ne, aquí ma po dir pa peta. Apgi ka gigi de ligi pasya gidi merar hacia Arrow. Ma sir ore. Magi ma po dir pa peta, be mo ko yo ko ma merar. Dia ka agora ang esultiro betul wase. Tumo mo to na tinggi basiran mo dengan. Ya. Jadi Give me proposal. program ramam magi dia omam gil sesiru do so iso io omam allocate e brula budget ramam e mo la di mo pra imora budget mo bora bordo ramam bora da bordo ramam kile gigi ma be vira to rol di moru to kulia to raran Ma PPUC dia kasi el afford lo man ating ibasira ang les ya kablimenta. Yes. Migaw do. or we make money Ngari agora estimated amount ng umong dasman. Isbela PPUC lo tubili lo desin mo ra kablimenta. Lego I'm missing this il tatto la gawa sa bol butto ating ibasira ng kirba tao. Mo klo okya mo dia ka espera. A kablimenta di subsidize ri. You know? elang waya wilger to kodlam dali etagi era waya government esa amner kama me wase aba musu ko mamel estimate ra atengia do mushele intersection esa mul mera chadar ribus bela gimla agut mokli o the shin mora government esa euro lo bangara governor tirma delegator til serbu por tema yo sa o se chimbu ko harka be bil dire that Because those community service obligation. And slowly, embrara chela. Dimlan nga ba biya ka former governor right? Hindi natin ka governor. Luwas yung aram ka da, di ka ngaro igul ng mong yung isalim. Ma-development lo giulet tiyal. Ela, kada men meno igul, natin giba sila ni mo stop sir tugil mo igul tiyal tanong lela. Ngari nga pa biya kung ngilil lora governmentros. Ngaram dia ka continue na development right mo budula. Shell black bus, emot mura imiligin mo to dari isa yang arang isa. Siya di puktara argument hindi tiya kita mongmolo dong kal. Oh, makes sense. Hindi ka matige wala do sing alak agal kasi development tamalo. Uspaga basic infrastructure. Aral, madengi. Together, you know, utbok lagi del mo nga arang kuma. Kemudian even cari lo ikut orang ramong, ada tim lamong, untuk abdi dia mula tinggi kecaran. Si tuto na ito pa tahu mali mula tinggi kecaran. Oke, kami debora arala tinggi. Tahu. Yang kung kasi tara subject tinggi dia ada kelihatan ban mo antes tinggi. Dia sisi arala tinggi nga ulun mo nga. Wajib. Ma ore rogi. Wajib. Everybody share of issue price tag. Yan nga. Wala. Diyan ka mo sa ito rin. Le, adra, babal ba? Adra, luang magkira, loon nga niya, mabilingin ba siya. Kama mapuputo ko naman natin gini kumamalo kami. Diyan ka, ado, luwas sel naman, itumle minus, sel diloon, itumle plus. Tradisyon bro. Siyang makarang at NCL. Siya dila, hindi ako deswela PPUC lo siya ako karate kremento. Well, we throw ulit kasi nagyuro el rules stable, reliable, sustainable power, electrical current igalbek kabalo. And that's our challenge every day. El mokti rama me why do me amorulim dia kalamada adengi. At the same time, komla na notice ay kan ko tira to say
when meliman siya agim kotol mo bolor agim na beto agim sen scheduled power outage magil the start unscheduled agil scheduled power outage wadu agim ora agi inventory ga rogul hardware ma same transformers maga car out maro replace all madirect di mornya tergibel bodala dengi ngarang agi trace agi rogul lan lo ngara agil change agil replace, we're not repairing. The repairing di moment man na Okay, magadi men sir tigil last question regila tigil dengi. At ngari argument ro ase lang ngara metore mo token. Le mo token le mada dengi dia charge la token. Le mo metore sometimes se sell recharge. Ikaw mesa dengi talabol siyang barastoy mang directamente na rogul ang tumutogen alang dia kakara differences dia ka na kel to problem dria gal sel metore I don't think yosi siwa ara dengira o mato gen imal wakti gal to gen I don't amortigel adel mohiter haro Misi nila kalwal protect na PPUC mo dia kaplan sila. Ya kan ada kau tu gimana itu mulai sambut poklekan dulu. Exactly dia double So hindi adra balu amal bisa de seguir el reason kira ka token. En sorry tel token help partir pero espera de 10 budget. Mungil. Era last question dira PPUC ni so kadulog to kada mo beras ana subject. Ngari nga plan sila PPUC. Tengahnya drug abensin PPUC diri apa plan sini. Muai se. Isi ang luwas yung buang aral teral basen tra PPUC mutra plans. Adang kabelbenta plans, maklong kumpanya plans, individual na plans. Ya kabelbenta mula bersih. Gimal, mamra sula Minister of Finance sama direktor up to date payment tra everybody lang. Oh, direktor Gera Ngil. Mal bisu kumame paidul ara gero good up to 2012. That's one of the things I'm doing PUC collection. Ukray gel bebera business establishment bukim dakalo rol siga dula ko makara. To ka libut tra mo mamira mo jadi na marso ome gimke ko mamri. Ding soal esatra to wala dulu asin kira adra blul medumra raga gider to wala plus mara amal ba pukul musyak sumaya adra blul Ngari nga kwenta ni oh el bim kaso sing din dia club number. Ngari gel mal club Kasi na overall operation na PPUC lateral basen tinga plans. kasi ang exacto. Di nga ka mo ko albasin. Ding severo lo hace collection of mamala de india na medyo lo reto se viral madrid nga pa seguirá siya ko Kailangan reserve sila at tilodro or bilang mula mulog tra PWSC mo roy tra PPUC. Lato ko ra finance dito operational din kumya finance mo ra finance. Kama dali siya. Oh. PWS. Oy, sewer ma Palau water sewer. Siya ko lang ang nga tilodro mo ingrangan. Mulog tagi na PPUC mo ni Ministry of Finance. Ya, kalau kami sa sel PEWA. PEWA. Okay. Era se akot semble PEA. Palau Energy Administration. El mokte ganiya waya PPUC sel langas arala alu. En bukli seguir ngas arala dengi lutul sel arala ngas arala alu. O grupli mora borda PPUC en verifying e bongengi mura PEA muta check di rogul formula ma calculation to make sure which is good. Elang países agere lo kita IDB que do hacen PBA policy based loan. Todo the show das lo hace que el PEA o el PEWA direct el morar rate raran sin sa PUC dire lo. O check el das bola alurungin mo roira PEA mo PEWA el mo wala lagi gitu Water and sewer. Water and sewer madengi Bela
Aral awarer masuwer ako lang ura niya finance. Ada ko mo ura niya tiya di verify. Oh, kama ba ora lagi, kama ora ba calculation. Ora mendengar operational expense. Bagi good book lagi gitu calculation so basis set lah. Rasa mo ara don't book crowd rate. Mergo odru clean morti. Ito ba mungil ang kora mo so is rabia, bibira rabi. Masel level to ko ada blua mo kwadra niya si me tokol. Mada ulo mesengin. Jaga borrar. Okay, mela tial merging ra PWSC. PWSC a Palau Water Sewer. Correct. Ma-PPUC. Ang subon na rin sa time kilometer or bilang ulaw mula. Awasi mo mas ila PPUC save ako. Did you save anything? No, I mean to my experience I got role just in Wilo Mari. Yeah. Ay gambay ka hindi ka nagkakatak lang. Berarti akan nang ora itu rate charan adiga kan portion quality gilam melarngi in a way I drive or subsidize egal vector diga Pero ba daw rin ka sa uspe? o el quality ala bila diga kan pora portion Para mo. o gilam melar set ara ending aurela improve the system ongoing infrastructure mamrai hopefully segi bom atar ni moso amon shell ludodel moso amon segi ludodel di mo ara me teacher Betul lah segel betul ba daw na mo sewer. For amalagyo. For iba capital mamalagyo rogil o sewer. baise Itigil ka harar sewer ba siya? nga ta harara sur faro sigel spera ara biti Ala andi ka din loryor may right? ya komam berata ala dengi ba Okay. operation o mam sei May siguro. Di ako makikinig sa PRC. Kami the mobile mora another subject na PPUC. Alternate energy. Manisel neudasul Nonia bidding ni originally at spera tum engine and wal gora mle cloud to engine. Sengile lege. Era sel do sen IPP Alternate energy me subsidize na PPUC. sel lama Erusandria na me bong bora du no bre aquel papiting la amle issue a doctor que mancha cerral mormori lo bre robusta tu ich omo wa siamlo lo bong bela gimira se do sen government support agreement bokria agreement emerwa abriu reset la amu la abriu se lo bure di ederdart mo ol mai utopse tarra en momrex Truly sige cliché. oh sige solar farm Solar farm. Esel cook about 4 months ago 5 months ago yung naringgil ngarba bla tra kami tra Australian bet ya. So dia kalwi de multidira news ra sen cook to ni tower tra $25 million solar. Sen cook ngara. se umdaswe praidun girer seguir Julio El hace donation a Australia Morrison. Esel cook se degal donation se loan package loan package. Esel cook ngara NDVP cook ngara. se NDP se Residential panel. all cook ya NDP mortigelo set program mortigelo low income almost 800 residences. El mosso bir walona NDP met install el solar panels e tir mo tira mo on son sa la dingilo spe. Okay, baka agardiri el asel kam agardiri tiagi de klole kobalil mo moria planter ni ngaran rulil mora individual residence. Eran by the way before siya era porto ro do na tami kita ulo ko ngela a chaiga
Kalau siya gidan upgrade at yan, breeder gidan most of it ugir siya gidan. Solar energy me sapwa. May katulad lura na. Merang serbol lungin siya. Siya gidan most of it ang meras siya gidan solar power. Indirect mo most of siya exposure at pipiu siya arala. Siya arala ulmeyo o mesra. Jarak pargil wayaw ko. Bergula Asia sukuma at sukuma kang Monia solar panel. Ya other bela do spera 500 kilowatt tabu. Mungul maar ni Monia solar. Ari o ulis pa emal gono otobrir wasya sukuma Monia solar eh. Iko spera 500 tinding mo telaran buya sun mo takay. I can't give you that right now. Di isaya dulu tigire. Luaseng awal yasu ara la dengi. Mo yasu ara la lu yang akan digumara 500 kilowatt. Ya como ti ara la dengi mili. O consumption ka tang malmol di siya ara dengi awal pe. Raro ulom ni. Ya. Ya awal beliau mengayaw rumah. Ela brilho mangayaw rumah. Lagi dia akan sebenarnya murah solar. To kuliah tame braidu ang la hotulungi la Solar. Ila tame ke aurora brilho mangayaw bokrin wise. Ela berbuat setilang atau ni sel original la was by year 2025 or something. 45% travel bela darani. Siya kaya ngaring timetable. Timetable ang ani di actually reaching that questionable tel tiagil IPP la do bokri siya gagil sesel berara sabru siya la mukat bok la yang ideally kan outreach ang 20%. Yang yamda siya 25% again. Ela siya gusto mo sil solar ngara NDBP. Ay dia mat bakaro ko yung siya. Ngaro olir baso. Oh, hindi sel solar ngara NDBP. Tial cloud solar mo dorur ringi. Hadiah bok hara ringi nga. Aktif mo receive ringi. Waisi. Di sel ngara NDBP, abok hara ringi ak ngayaw dude. Waisi. Membeli saya kau dude me marah betul solar ngayaw dude mo di ira. Sa amin sila NDBP mo alo mo para solar. Mo pergi lo rabaw dude. Waisi. Di tial cloud solar adi do mira pipi usir ganik tingin mo ya sa dengiro. Dia mo marah anything. Government omar. Dia ka boleh aswa dengan diri kau. Dia ka salma. Mo ya show sa lembrado. That means mo ya show dengan kau. Le bola ka abot al blend fab galong ebol 3 galong mo. Mo orgi ke segi dari spell ma ya sul mo ara damol mo. Oh, hindi siya sige na question. Obora NDBP ikaw malara solar elmer bola blim mo maar. You know what I'm saying? Magdiri ka dili ko maara alu. Letiang ame ko maar letiang lo maara alu. Hindi omongi ra ka men by year 2024 ito di wat ang gil memeskaw letiang mo maara ngi din nga. Mang abul adeng asumong ngayon income ka you pay more. Is that correct the assessment? You pay more so mo mara ano. Oo, yung istorya ka. Kiti diulsa nila ko mga loan na sa mla afford ng kam. Ito asi mo mga loan bol yaso yung ganti ka mo harara loan at the end of the month kadiri harap. Bakora din mo lang yung issue le tabto ko aga bring it up yung attractive subject. Bora NDPP mga solar ka bol yaso ading giro. Sige na otrule. Hindi sila bora NDPP tumuskaw lang ara ya telala ara sa solar. Terala natin girkara erurra. Mbay mongi rakyat klo pipi. Siya kwa diyo alam gitu. Ay kaya tol berak kasi makarang ito na. Om abule ko gurusi. Activist cause gitu last argument sa gitu kita mora last subject. Sila top na tora blue belaw wasing housing crisis. Mbay tingin mo sabi irbu lalong ratil ng ayaw dudi. Ang ilabli. Kaya simbar sige lo sisiu o trulela. Ideal lalo luas bor NDBP bor yaso teng girga at the end of the day to ko to mo ito. Tingol mo ni si Frank ako undas mo hindi ka tasal
Jimla ka dasal ko ra mga teacher ka ra to ra PPC jimle. Yung milo singem gini la say what are we going to do next sa album. Mong kamek pluto muska mutul temem mutul explain ra atra belaulen. Ako mo sa mokter tiaro gito ko ya tial mo sa other three tiaro gito ra atra belam understand ra singra ul mo mo ba ra thinking ngara mo o to ngara mangaral lulak lang rin kita dia kapalungin. Magkabisula na temem may peska olbiyon. Sudah pernah itu baik kutel, cuma cale kutel berengas sudah. Itu hafulin tak kabar dulu. Jadi ang sirpo mereka sa kami membuat tim bruli. Mungkin ada berbol Update trabaho. update lagi masuk umurnya tokol berkal ngarap dulu me sama adult semua. Ya buat apa lagi kutel me. Berengas sudah berise dia kutel cale berengas sudah ada berura. Lagi Claude Gerti, ma I know malay kita memada dengi en arada sesegan ri malay gel tol dul berwa me diungil you understand like the frustration chablu ni shaba modena segimal plagar mamlo siga ulit tal dengi mungil brail le mol me dagal ade arada blum namo tuiringia ili ngai sek lugar ria pun iwa to me sek bisa putar ngal kama sik mula kadire morasku. We do that لو بتيجي تعيد بتقول بغير السؤال مرديلا في PPC رايدو ما بلعر ندير مال بدو لو فقرتيان مال برينا سوليل ديريك مال ديك برينا سوليل هذا والبيلا بروبلم ساسيل ترى بسوليل هذا الكيار هذا مو توبا بيلا جوجل مو سوتري هذا يجيب سبيل ما سايجين سيسين ورا على ما وريديولو orang ding segi langas arada dengi mali tuir arala alu ramula kalau besar ada mal politik ngim berala alu mo borba din jangan logol beliau mal di ngartia olitra ada belu bo gargikil mal bongoriom ya abil tora dengi dia ketora aral di buspertal alle bepa do dia kalau buat sosial abai ket baklera oleh bagi mergi maral magal bebelaral mabu baral majak kloglo dilbon Udah mars mo wala. Era tama dengi wil baral dengi sebel dingin harar di ongkong sebela seda kain se berora tigal butin git sebel bu ko to ay rugo gil omot baklera ila yang mo ula mo belega go me bro le sel ko dole ga go me do ru le bu bo all mora rala all ra dengi ma aral nisbal mutat ele brea sur metal teal ma claudina adra blu magel uplaren tigal di tarogos al medin bigre adma bigre di ra PPC ora di uma sula bekla Ja kaman misaule frank ma aradra PPC ro tebe edigi mala dengi de ngari aro kulto korbi akti mutu di other tria multiple elansil sa ada li ngariaw do dera lutela ya dengi ni al harara subsidize ni abal mental mutra 500 kilowatt segi dangan matsuma abdu de mangario ra lutela ya dengi ra di ngar ay mendak kilowatt te ka harara dia akabal mental biska subsidy kumban sulan ro ya gyom das luasin Club Gultial ngra PPUC dari kita yang Club Lira Blur Belawa angarnya ima ngar Lira PPUC mungkin mau antistendra angar Lir itu kita mau antistendra ngar Lir ini foto tak ada rogu dari Lir mau dia salah berapa lagi ya bila kan ngar saya tahu betul program bertial TMC kuman misal rogu masih yutunin kumama mau kita ada tial live teman-teman mau melorot tial program PPUC lah tanggal santai Mosbi ed mal understand dia ngari akan bingung ay kero ko CEO de wan merwa malu ko mo de wan mortira Kyota ta ko betya ko man sulang be igang sulang sulah pura itu saya program merwa be igang